Muy buenas para todos, es un placer saludarlos. Soy Víctor Hugo Sauri, Canto Campesino en YouTube. Es un placer saludarlos en el día de hoy, un día maravilloso, aquí en medio de los cafetales. En estos momentos me encuentro por aquí en la cordillera, las cordilleras del municipio de Rondón, en medio de los cafetales. Ahí estoy observando el café cómo ha florecido. Estamos dando imágenes de cómo ha florecido el café. Estamos por toda la cordillera. Y así se observa el café cuando está en tiempo de floración, que ya la floración está está pasando de blanco a negro oscuro, porque ya, mejor dicho, ya ha cumplido el proceso de floración. Entonces, por aquí vamos, hasta ahora de la fecha que estamos en el día de hoy, mes de marzo, mitad de mes. Entonces ya el café es la hora que ya lleva dos floraciones regulares. La primera un poco bajita, la segunda está más buena y ya se nos aproxima otra floración que también va a estar entre regular y buena. Bueno, pero mientras tanto vamos a dar un paisaje por aquí, por estas montañas. Vamos a dar a conocer un poco de paisaje en esta zona, por estas cordilleras. Se observa a la distancia, hacia la parte de abajo se alcanza a observar el río Lengupá, que nace en el municipio de Rondón. Ya por el pie de esas cordilleras nace el río Lengupá. Aquí lo llaman río Mueche. Y coge bajando, así como estamos pasando las imágenes, al municipio de Zetaquira. Y en el municipio de Zetaquira se une con el río Juche por la parte de las veredas de Hormigas y La Esperanza. Y por el lado de Guanatá se une el río Rusa, que divide Zetaquira y Miraflores. Y para allá, ahí para abajo ya comienza el río Lengupá. Bueno, vamos por aquí observando paisajes. Así se observa la panorámica en el día de hoy. Desde estas cordilleras, estamos en las plenas cordilleras. Vamos caminando. Toca con mucho cuidado porque esta es una región un poco quebrada. Donde se vaya uno a rodar, ¿a dónde va a caer? Estas son las lindas tierras del municipio de Rondón. Estamos observando también parte del municipio de Zetaquira. Vamos bajando, seguimos bajando hacia la zona más baja, sentido de la cordillera. Así se observa. Bueno, porque caminando ando por estas hermosas tierras del municipio de Rondón. Ya por aquí estamos llegando a una zona cafetera también que queda al pie de la cordillera, en una lomita. Esto es zona de loma. Estamos observando. Por aquí hay un cultivo de yuca también en medio del café. Y a la parte de los lados pues es cordillera. Seguimos bajando. Estamos observando que por aquí ya la floración del café pasó hace unos 4 días. Pero entonces, como el café va floreciendo por sectores, entonces vamos a llegar a un sitio a donde está todavía floreciendo. Como podemos observar aquí esta parte, esta planta ahí está saliendo la floración hasta ahora, mientras que en otras partes pues ya brotó. Bueno, la diferencia que hay entre un terreno y otro. Bueno, por aquí vamos bajando y estamos observando que llegamos a un sitio donde el café está florecido. Ahí se mira muy bien la floración. Estamos observando
Recordamos el mes de marzo en estas tierras del departamento de Boyacá. Es el tiempo que el café florea. Estamos observando las imágenes. Seguimos bajando y seguimos observando. Andar un territorio, lote de terreno para hacer comparaciones. Por aquí está dispareja la floración. Un poco está ya abrió la flor y otro poco está todavía cerrada la floración. Y por aquí hay otras partes que todavía está más quedada la floración. Todavía le falta prepararse para abrir. Seguimos bajando, seguimos bajando hacia la parte de... Entre más vamos bajando, vamos más a nivel del río, vamos bajando más hacia la parte del río. Estos son cafeteras ubicadas en el municipio de Rondón, provincia de Lengupá, departamento de Boyacá. Aquí llegamos a otro lote donde observamos que el café también ya la floración se está marchitando. Ya ha cumplido el ciclo de tiempo, entonces se marchita. Y al marchitarse, entonces ahí estamos observando la pepita ya como se está formando. Después de que florea, a los poquitos días ya se comienza a mirar la pepita. Ahí está las imágenes cómo se está formando la pepita de café, los granitos de café. A medida que van pasando los días, van engruesando. Y a partir de la fecha, hacia el tiempo de que ya el grano está totalmente lleno y listo para madurar, son 9 meses. Aquí estamos dando un ejemplo de esta planta. Este café va a madurar mucho más temprano porque la floración fue como en octubre, noviembre. Ahí está la muestra. Este es el café que se llama Mitaca, el que va a salir más temprano, va a florear más, como floreó más temprano, entonces también va a madurar más temprano. Para contarles también que este café es una variedad de café. Aquí hay de varias clases. Hay Castilla. Castilla es este café, este que está aquí. Y el cafetavi es este que está aquí. Esta es una planta totalmente diferente al Castilla. Hay que apodarlo para que no se nos crezca mucho hacia la parte de arriba y quede difícil para coger la cosecha. Entonces más o menos hay que apodarlo más o menos a la altura de nosotros los seres humanos. Pues si somos de 1,70, 1,60, pues a ese promedio, 1,80, a ese promedio hay que apodar el café para que quede fácil para cogerlo. Bueno, estamos dando las imágenes, estas variedades de café, y para contarles también, este café tiene la edad de 3 años. Está a 1,40 de altura, 1,50 otras matas. Tiene la edad de 3 años. Quiere decir que está en plena producción. Por aquí hay matas más pequeñitas porque hay muchas de las veces que se dañan muchas plantas y entonces hay que resembrar. Y esas son las plantitas pequeñitas que se observan que están sembradas. Esta planta no tiene sino 5 meses de sembrada. Ahí está la muestra. Seguimos bajando. Estamos llegando a un lote que ya la floración está pasando. A sectores florea más rápido y a sectores se demora más. Eso debido a que hay partes que tiene más sombra y tarda más por sentido de la luminosidad. Quiere decir que el café que no tiene tanta sombra madura más rápido, florea más rápido y por lo tanto va a madurar más rápido la cosecha. Estamos observando. Para contarles también que
donde se encuentra el café se siembra el plátano. El plátano es muy importante sembrarlo porque él sirve para sombra de café y también sirve para el sustento de la familia. Plátano colemula lo llamamos aquí en el municipio de Rondón o Dominico Ardón. Muy delicioso para el sancocho, con un pedazo de marrano, con un pedazo de carne, eso es muy delicioso. Bueno, entonces, como les contaba, este café ya lleva con 2 floraciones. Una buena y otra regular. Y se está preparando para otra floración. Estamos observando que el café está preparando para otra floración. Aquí estamos mirando que se está preparando para otra floración. Aproximadamente 15-20 días ya ha abierto de flores estas puntaditas que se miran de esta plantica de café. O sea, son la aproximación normal, son 3 floraciones. Una buena y 2 regulares. Por eso cuando llega la cosecha de café se habla de que hay un pase bueno y otros 2 pases más regulares y el resto de pases ya son más bajitos por el asunto de que la floración es más poca. Bueno, mis queridos amigos, soy Víctor Hugo Sabor y canto campesino del municipio de Rondón. Ha sido un verdadero placer haber hecho este video para compartirlo con todos ustedes. Cualquier inquietud, cualquier cosa me pueden dar su opinión y con muchísimo gusto les estaré respondiendo. Saludo cordial a nivel nacional para todos y cada uno de los amigos y amigas que miran mis videos. Y les deseo muchas bendiciones. Que Dios Todopoderoso los bendiga hoy, mañana y siempre. Y que sigan siendo felices porque la vida con una sonrisa es mucho más bonita.